jalan dulu. Awak di balakang. Awak baris paliang balakang. Baris paliang balakang, Pan. Anak daro jalan-jalan malam biaso. Lambek-lambek. Oh, mama anak daro manyanyi, ya. Karena itu dilarang, itu pun diharamkan. Dari dahulu hingga sekarang bertambah. Dan anak ibu belakang silakan merapat dulu ya. Bismillah samo disambuik, Alhamdulillah mairingi. Jo bareh kuniang kami manyambuik, pandangi sajo di dalam hati. Kami manyapo kaluarga bako tibo, kilek payuang alah ka kaki, kilek camin alah ka muko, alah tabayang sanangnyo hati, alah tasembai sajuaknyo raso. Janjurak bungo janjuri, di lingkuang pulo bungo malati. Siriah jalak pinang manari, baitu bana sanangnyo hati. Sarancak iko malah ladang, lalang sahalai indak basuo. Sabanyak iko urang nan datang, gamanglah kami nan ka manyapo. Saimbang balam jo barabah, barabah juo tabangnyo muko. Sairiang salam nan jo sambah, sambah kapado kaluarga anak pusako. Malatuih badia sipengga, bunyi manggaga ka udaro. Takajuik kami mandanga, anak pusako lah barumah tanggo. Sakali kanyo galak ni dan anak. Si gaduik manjua lamang, lamang dijua ka muko-muko. Takajuik bacampua sanang, sanang bacampua jo hati suko. Tandonyo kami bahati suko, lah datang kami basamo-samo. Dari lurah alah mandaki, dari bukik alah manurun. Datang bukan sumbarang datang, datang baradaik kato urang. Di tapiak bandua, di tingkek janjang, langkok jo siriah sarato tingguang. Tumbuah di sarupo kini nangko, rupolah samo dalam camin. Sayang nan indak ka babedo, kasiah nan indak ka balain. Kok ringan kami samo manjinjiang, kok barek kami sato mamikua. Indak kayu janjang dikapiang, indak kapeh dibonsai kasua. Lah putiah kapeh dapek diliek, putiah hati bakaadaan. Pambawaan kami mintak dijawek, gadang jo ketek dipatenggangkan. Kok satitiak tolong lauikkan, kok sakapa tolong gunuangkan. Itulah sambah kami sampaikan, talabiah takurang mohon maafkan. Cubadak di tangah laman, dijuluak talampau kasiak. Usah lamo tagak di laman, iko cibuak basulah kaki. Kain nang tu, kain rehan. Sayang Ibu Gia lai. Iyo, ayo, mande nak naro kayak. Sero ini naro gitu. Babasuah kaki masih. Kaki awak, oi. Kasianan belakang. Niaik jo hati. Ini ngendek nampak lah. Kok nyampang capek kaki langan. Tabusa rueh kami sintuangkan. Kok nyampang ketek sapatangan. Niru nan laweh kami tampuangkan. Tarimo kasih bako. Urang matua manjua lapiak, badagang inyo ka ampek angkek. Kok bandua mintak ditampiak, kok janjang mintak ditingkek. Baiklah, kami persilahkan untuk keluarga bako beserta rombongan yang mendampingi untuk memasuki ruangan. Cek, cek. Malam-malam baiko jo mamak, malam-malam baimbai jo sayang. Malam-malam baiko jo mamak, malam-malam baimbai jo sayang. Anak daro jo mamak, marah pulang. Anak daro jo mamak, marah pulang. Malam-malam baduo jo mamak, malam-malam bajapuik jo sayang. Malam-malam baduo jo mamak, malam-malam bajapuik jo sayang. Sambanyo lamak jo lamak, pakai jo jari. Sambanyo lamak jo lamak, pakai jo jari. Daerah Minangkabau itu manjapuik dan marak marapulai. Dalam bahaso Minang, kita akan melanjutkannya nanti dengan minum makan, tata cara Minang dengan persembahan. Yang kami hormati Ibu Kepala Sekolah, khususnya Bapak Ibu guru, Bapak Ibu orang tua siswa yang insya Allah hari ini telah mendukung dan mensupport acara ini. Baiklah, kita mulai membuka acara pada pagi hari ini dengan cara budaya alam Minangkabau. Ari baiak katiko elok, kabuik tarang angin salasai, gunuang lah nampak ciek-ciek. Basuo bak pituah urang tuo, padi supayang urang kakakan dikakakan, padi supayang urang samaikan dikaka di ujuang jari, janji bakarang dimuliakan, pandan baukua batapati. Banyo kini nangko lah salasai pulo Rajo Janang manatiangkan piriang di adapan kito basamo, nan jauah makanan, nan dakek makanan panggie. Yo, ka dimulai dulu kah? Pati. Wak mulai je lai. Cando. Ka Sutan ambo datangan sambah. Sungguah Sutan surang nan tasabuik namonyo taimbau gala. Dapeklah ka sagalo sidang nan ado, nan taampa di ateh lantai, nan tasukuik di bawah atok, nan salilik salingka ka dindiang. Gadang indak diimbau gala, ketek indak tasabuik namo. Jo sambah Sutan ambo muliakan. Adopun pasambahan nan ka diantaan ka bakeh Sutan, di ari baiak katiko lapang. Basiang di nan tumbuah, bakato di nan lai tumbuah sarupo iko kini, nan dakek makan padia, nan jauah lah dilayangkan surek, lai samo duduak di rumah nangko. Ditiliak di baliak itu, tantang si rajo jo nan iyolah salasai pulonyo isinyo. Kok dipandang tantang daerah nan ka tangah, dicaliak lah baiak ruponyo, dipandang lah baiak namo. Dari ujuang sampai ka pangka, dari tangah sampai ka tapi. Iyolah langkok kasadonyo, baa nyo kini lai. Rabuah aia Pulau Kiliang, pandan sapanjang muaro, tibo aia basuah tangan, makan kito kasadonyo. Tantang jaudan nan ka tangah, nasi mintak dimakan, aia mintak diinum, itu pasambahan nan diantaan ka bakeh Sutan. Alah sampai makan dulu. Sutan nan tacurah ka tangah-tangah katuju, nan bakeh ko iyolah sarupo barek jo ladeh. Alah dari sipak rantang, iyolah kato sadonyo. Tantang juada nan ka tangah, aia mintak diminum, nasi mintak dimakan, kan baitu bana. Sasuai jo tujuan Sutan. Padang Panjang di Sungai Buluah, jalan ka Malalo. Sadang bakarajo kami nan nyamuah, konon makan lah nan ado. Mulailah dari Sutan jo bismillah, kami baikuik di balakang. Pasambahan kambali ka bakeh Sutan. Sutan, bismillahirrahmanirrahim. Ah, makan lai.